Kedam tang phai kuni ni phai create rok la ke National Press Day arni lo bangsor ni det pia dang along phirang ke klem bang atum Catalona sonsi karbiang long angkang pialong ta talondun. La son thosi karbiang long digital news forum hin pen chapatir pipon si longni longsok kang thu adung kedo tourism guest house National Press Day talondun. Sayang deng ateng pen KADNF amai phuratish rong phar pen lama kang thur pen si bangso National Press Day Catalon pangchengpon. Jai megating pen KADNF amai phuratish rong phar pen kacharipon amai long maike phalam the aputha KADNF rap kongchun bang Mongol Singh lek the pen than ponsi aluhi ke pachini apor ahut KADNF dun mai phu sopen terang ahin pensi siding pon bangso Catalan pon ahut KADNF kongchun bang Nathan Ronghang kachatong dun along KADNF Finance Secretary Ezekiel Timung pachathang chun bang clear hong tiso Saihem Chunbang, Bapuram Senar, Pangrum Chunbang, Humson Hanse, Lakson Hanse, Lapen, Game Secretary Mukesh Chauhan Pendanglok, WKADNF Amaipu, Bhaskar Rongpi, Chunbang Danieling Hi, Haragat Subdivision Digital Forum Amaipu, Harsing Rongpi Pendanglok, Jirikindeng Digital News Forum Amaipu, Samsing Inti Lapen Pirangki, Claim Rapedatu, Chetong Dunrinti. Mailong ke bangjia por ho digital media tum ko ansi ke paprang jima lapen ko anang dengsi ke claim pon jima lapen ke dam tanga por ho digital media long ke claim apherang ke atum aphan KADNF a hin pen ke claim pi pon bom aputha KADNF kongchun bang Nathan rong hang pen klar dak alam the than pon halapu mai phu alam the kaning je pon ahut KADNF amai phu ratish rong phar kaning je pon ke bangjia por ho digital long ke claim apherang ke atum aphan sitami Karbiang Autonomous Council pen ki pipon apherang ke insurance along warsai kilong dunjia phan aputhak thanpon lapen pherang ke claim bang do anapon National Press Day ahir jume lapen ki claim ke dam ki mesen ji phan hirjume pajerpon kadong vi tum stame elabangso National Press Day arni pen pachiton dunsi alang litum ki claim ke dam me ji phan si kadong vi phan ahir jume prang si nilitum KADNF ahin pen stame pini labangso National Press Day aphan ning arong pen ladak siluni tourism IB long nilitum talon pon lo silabangso katalon unahut nilitum along kedoan nilitum aruarim sonsi West Karbiang long digital news forum apen ke Jirikindeng digital news forum Harogahat subdivision digital news forum apen ke Doknoka digital news forum atuman pen stame nilitum chetongsi nilitum labangso National Press Day talon lo labangso ke talon unahut nilitum la digital forum pen ke claim ke dam pen ke digital media lo ke claim tum an ke bangjia ni kopison si methang abar sai chipalong ponjima methang ati ti claim ponjima lahai buthak si nilitum labangso ke talon along pen chethan chipon Dipupen Gowintiso Karbiang Long Live